Coucou. Ninzi zandek doka gaga afafa achika olombelogno to kafafa. Satria à chaque fois zay misy magnanga voan'ny problème am Facebook ty, magnanga tegna maro magnasasa magnanga karaha izy. Zegny raha leko olo magnanga tegna maro mande magnasasa magnentsagnentsa vo mi partage. Aminaka anao ko magnangy, anao tonga lafatra, hein? Anao na tonga lafatra aza partagenao zegny raha n'olo miparitika karaha igny toko tsy tsara. Satria nagnino? Anao mety tonga lafatra. Fa leranao miteraka hagny, tsy hainao ho avin'ny zanakanao. Ndrendre zanakanao tsy ho tonga lafatra fe zegny, anao tonga lafatra tsy possible andeha hiteraka olo tonga lafatra, tsy hainao jerin'ny zanakanao. Aboka io raha misy tsy azoko, misy magnangy. Tarao, tsasitrika fa haty misy olo magnano farany be vava tia mipartage raha mampaviavy olo miboela amin'ny Facebook igny, asa zegny bon za tsy netsanogny gros mot fa misy zegny olo raha viavin'olo zay vo baraka hato igny viavy karaha izy mipartage nefa ninany na antegna zay fa navonahita fa ninany tsary niboely antegna igny nahita ninazy tato ny supprimentegna fo tsary naparitika antegna olo mandefa zota aminaka ary raha zegny olo aminaka amin'ny Facebook. Izy aminjay toko magnasasa magnangy mbarakanao hato. Ne za misy malahelo fona ka misy tidirako amin'ny MP izy. Misy tidirako amin'ny MP izy volagnako raha jiaby nataony fa ndraiky sakiny jiako ty volagnako mandeha magnentsagnentsa mandeha mipartage raha karaha ty volagnako karaha ty hato nefa ninany na antegna ty mba nahita olo tsy hain-tegna feky nandefa raha zegny tamin-tegna. Kera tiako volagniny mara amitsika io misy vidéo tsy manjary karaha io izo tsy raha tsy manjary izo tsara nataontsika zo tsara fa zo tsy nagnanaovantsika zigny tsy andeha hipublier amin'ny Facebook aty fa misy olo mikafira atsika mandeha mipublier izy ato misy bokato olo magnano farany tonga lafatra maro olo misy vidéo karaha igny ary maro olo misy sary karaha igny fa ninao koa tsendriky niboely voleza magnasasa olo fa hanjaraiky ninao io miboely tsy ho zakanao anao andeha agnatom-bozogno e. Raha karaha zegny. Iara kinay nataony zegny hoe izy igny kinay nataony marigny. Tsy vandy zegny, zigny kinay nataony avao nagnano zegny tagny ravoravo. Azao ma tsy ravoravo magnano raha karaha igny. Atsika fa volagna zora tsy manjary fa zora tian'olombelogno jiaby. Fa misy koa nataony tsy izy tompony mandeha magnaparitika zo ato. Ireo tsara nandeha nagnano zigny ka le hoe atsika andeha agnaparitaka izy ty tsy izy tompony nagnaparitika zigny fa olo misabotage izy, olo tsy tia izy mandeha magnaparitika zo ato. Atsika igny fo zegny magnasaritra endriky tatsa ninao vavanao be hoe aboka anao koa tonga lafatra tsara nagnano raha karaha igny. Misy olo boka marigny tsara nagnano marigny fa misy olo fa magnano maro fa ninany tsendriky miboaka vavanazy be jusqu'à ty. Koa mbola tsy hainao passen'ny mamanao zany hoe raha nandalovan'ny mamanao tagny tsy hainao ndraiky ho avin'ny zanakanao maray tsy hainao raha nandalovan'ny zanakanao maray mbola tsy hainao raha vitan'ny zanakanao amina maray ndraindray raha tsy vitanao ho vitan'ny zanakanao donc vava fody tsy mandeha manity magnano quarantaine fa tsy mety satria normalement ko viavy miboaka raha karaha Facebook ato karazagna tsika jiaby ne vo baraka satria mitovy raha ndesintsika jiaby magnano sary même tity olo mibangabanga mirany mibangabanga. Hay, ino marakara ty tsy mengitra anareo. Nin'olo jiaby mibangabanga fa misy kotaony fo zay tsy naregna caméra. Anao amindray magnano ninao verinao mifody ninao io. E verinao mizaitra amin'ny taretry zegny ninao io satria zegny ninao tsy maboa amin'ny caméra koa boka anao hitanay izy koa tsy mibangabanga zo voleza manity magnano karantegna fa tsy mety fady, tsy mety aminakao. Aminakao aloha tegna za zegny tsy masaky. Tsy hoe za farany misy jery. Za ty mba misy adalagna anaka koa fa za tsy farany misy jery fa koa fara mavoa magnano karaha za na kiniany zigny na tsy kiniany zigny za malahelo fo satria haiko tsara beky nizy mijery nazy complet natao izy mbala mitafy lamba hitatsika izy mbala mitafy lamba tsy agnatin'ny programme anazy andeha agnaboaka raha karaha igny ato izy koa fa agnatin'ny programme anazy nagnano karaha igny nagnano direct feky izy nagnaboely izy tamitsika teto tsy agnatin'ny programme anazy agnano zigny karaha igny fa misy kotony izy io tsika jiaby ho samba amin'ny ranony sainy sambola mratojo izy raha karaha zegny izy koa ninao mbola tsy niboaka vavanao fodia boko ninao anao mihevitry ninao tsara hitan'olo fa hita fa tojo olo tsara fagnahy fona andifasan'olo izy tsy naboelin'olo koa za olo ratsy fagnahy
fa misy maromaro nen'olo zay lefa n'olo aminaka olo tsy haiko mandefa izy aminaka mbaraka anao zegny zahava avy koa tsy gasy mandefa raha zegny aminaka ato tsy gasy olo mandefa raha zegny aminaka ato fa olo andefasana izy mandefa raha io aminaka mbaraka anareo fa za zegny tsy genre ny olo andeha publier sarin'olo amin'ny raha karaha igny tonga de supprimer ko tara hely amezako bampake aby olo mandefa zegny aminaka amezako très bien karaha zegny izy koa fa viavy karaha antegna zany problème aza mivantrivantrika aza ravoravo na tsy tianao magnangigna aza ravoravo anao fa tsy hainao raha miambagnanao amin'ny amare problème samba nisany fa ninao tsy hainao na hogirigravininazy igny ninao amare tsy hainao izy koa mba fanagnana dalidalagna amin'ny fihenagna vava io mba fodifodely ninareo biafigny jusqu'à ty anjaraiky miboaka anareo tsy agnatim-bozogno fo voleza fa tsy mety volia koa tsendriky niboaka ninao ampelantagnana n'olo tsara fagnana ninao misora zagnahary fa haza mandeha manity viavy karaha anao magnasasa viavy karaha anao ambila folo ny partage zigny mijajagna raha teny volagny fa anao koa mba viavy matsapategna magnangy vavanao fodia koa tsy hainao paseny mamanao azao tsy hainao hoaviny zanakanao amina mare anao mba literaka mety anao tonga lafitra fa ndraindray zanakanao mare tsy ho tonga lafitra zagnahary zay malaky magnadoso vava malaky magnadoso vava zagnahary zay vavanao beny anigny ha mare tsy hainao zanakanao poka voa tam Facebook tato fa navy nisy raha zegny hitatsika tsara beky volagna mamanazy nagnano be vava tato io fo zanakanazy quelque zany après zanakanazy tatsa tato za matoky fa izy natsanao nagnano izy koa zanakanao nagnano izy miranao topony nagnano izy satria fonao marary koa zanakanao voentsaentsa karaha zegny zo koa mbala anao tonga lafitra volaniko vavanao fodia misora zagnahary nahazo jery tonga lafitra fa aza manity olo voabaraka fa tsy mety fa io tsy kiniany nandeha namparitika vidéo io tato izy koa izy tegna boaka raha anazy io tato nagnanany direct izy nosokafiny be tagny soit izy amilala be foniny bonginy fa natao izy mbala masaky mitafy izy amin'ny Facebook tato mitafy izy amilala be igny tsy izy velively tomboky nagnano raha zegny vava fody fa tsy tsara viavy za mbaka misy mangaro ary za misy mahinihiny marigny mahita viavy ato manity magnagno karaha izy mba volia fa tsy tsara tsy tsara tegna tsy tsara olo na tsy tianao zegny haza andeha aratsegna be jusqu'à izy koa nitsanareo aby fon'olo misy olo mavoara karaha indraindray tsy mazaka mamono tegna zany hoe boaka amin'ny tititsika jabo ampamono tegna olo tsy tsara raha karaha zegny tsy tsara ke ho za hoe mba volia anao mitokizany tragnonao hagny fa anao koa titokiko fa haza atao amin'ny réseaux sociaux atanao nity izy fa zo hitany marary fonazy avô manjary izy zaraiky olo jiaby micontra izy zaraiky tsy tsara izy koa mbala tsy hainao hoaviny zanakanao zay fodiny anao io mba literaka anao io misy zanaka anao mba literaka magnangy anao na tsendriky misy zanaka anao mba literaka fa amina maregny agny tsy hainao hoaviny zanakanao tsao amizay maregny ary lamba manjary vadikadala io hato voleza vavabe tsy mety atao tsaratsara aminao zegny mahita raha karaha igny vavanao fodia fo na ravoravo anao na tsy ravoravo anao vavanao afody fa tsy hainao raha miambagnanao amin'ny amare capture ato malaky hitan'olo ary matetika anao koa vavabe karaha igny anao tegna injen'olo amizay amin'ny amare io anao toragna tsara voleza fa tsy tsara voleza fa tsy tsara io tsisy raha azonao amin'ny raha karaha io tsisy zegny fo ninaka